Кунта иккӗмӗш пай, паллах, ячӗ ун тӑван чӗлхен кун-ҫул хевти текен ҫавра сӗтел терӗмӗр. Пурте калаҫма пултаратпӑр. Никама та чарма ҫук, анчах та эпир кӗскен кӑна ҫав пек малтан каласа хӑварман. Регламент текен япалана ҫирӗплетме пуль тетӗп, мӗншӗн тесен унсӑр эпир хамӑр мероприятие тӑсса яратпӑр. Вот ҫак япала. Физиологи шайне. Да. Но ку ҫак физиологи шайне пӗлсе эпир хамӑрӑн ӗмӗте мала тӑсмалла. Тепӗр япала. Калле, енчен те эпир сирӗнпе вот пирӗн умра фактсем пур, енчен те эпир чакса тӑратпӑр пек, пирӗн хамӑрӑн пурин обществӑн, халӑхӑн темскер пӗр ӗҫлесе ӗҫлесе пӗтерейместпӗр. Кунта вот калӑпӑр нумайӑшӗ влаҫа айӑплама пӑхаҫҫӗ, тата ыттисене ученӑйсене айӑплама пӑхаҫҫӗ. Кунта пӗтӗмӗшле эпир обществӑри пӗтӗм структура темскер ӗҫлесех пӗтереймест, ҫапла тивӗҫлӗ ӗҫлеймест, эффективлӑ ӗҫлеймест. Ҫавӑнпа пирӗн хамӑрӑн мӗн ылмаштармалла? Власть структуринче законсене ылмаштармалла та ылмаштармалла, обществӑлла организацине аталантармалла та аталантармалла тата ыттисем те. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗтӗмӗшле халь вот ҫакӑн пек координатор текен ҫын кам пулмалла? Е мӗнле общество пулмалла? Ҫав пирки пулмалла. Ҫавӑнпа та чӑнахах та каламалла та каламалла. Ҫивӗч япаласене пӗр япала калас килет. Кунта нумай калас пек мӗн пулчӗ, ҫырса хучӗ. Ну, ҫав интереслӗ пулать. Геродот ҫырнӑ асаилӳсене вот вуларӑм та вӗсем калаҫ. Вот вӑл ытларах чуне скифсем мне питӗ мӑнаҫлӑ йӑх тесе мухтать. Тата тӗрӗксене. Мӗн калать? Вӑл вӑхӑтра Геродот вӑхӑтӗнче сейчас скифсем те, тӗрӗк ҫыннисем те, калӑпӑр, патша таранччен ытти халӑха куҫас ҫавӑн пек сулӑнчӑксем пулнӑ. Вӑл калать, кунта тет, Анахарсис тата Скил текен патшасене скифсем вӗлернӗ тет, ӗнтӗ вӗсем ҫав грексен культури еннелле пӑха пуҫланӑ та килӗшмен халӑха, вӗлернӗ тет. Тӗрӗксем тет, тӗрӗксем. Тӗрӗксене питӗ ҫав пек каварлӑ вӗсем Китай халӑхӗ хӑйсен культурине сӗне пуҫланӑ. Йышӑнман, кам йышӑна пуҫланӑ, вӗсене те айӑпла пуҫланӑ тесе калать. Пирӗн ҫак мотиваци текен япала ҫук. Енчен те пӗр чӑвашлӑхран тухса карамӑр-тӑк, пире ҫак туйӑмӗнче е хамӑр халӑх умӗнче мӗнле айӑп кӗтме пултарать текен япала ҫук. Ҫав пирки те шутламалла маршрутпа. Геннадий Николаевич каларӑм, намӑс хӑми текен япала пурнӑ давай йӗркелесе пыр тесе. Шутламалла пирки. Анчах та ун пек ҫынсем те пур пирӗн. Ҫав пирки те калаҫмалла. Маршрутпа паян. Ҫавӑнпа та хамӑн кӗске сӑмаха вӗҫленӗ май Сирӗн вӗрентӳ министерствин министрӑн ҫумне Елизавета Васильевна сӑмах паратӑп вӑл, паллах, пире те хӑй ани ҫинче мӗнле хӑватлӑ ӗҫлени пирки е ҫителӗксӗр ӗҫлени пирки каласа парать. Ҫавӑнпа ку тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та трибуна умне тӑмастӑп. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем, ырӑ кун пултӑр. Пултаруллӑ та пултаруллӑ ученӑйсем. Кунти калаҫу тӗрӗс мар тесе калама нимле май та ҫук. Мӗншӗн тесен кашни калаканӗ питӗ тӗрӗс япаласем калать. Эпир чӑваш чӗлхине аталантарасси, чӑваш культурине аталантарассипе питӗ нумай калаҫатпӑр, ӗҫӗсене те сахал мар тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та эпир пире ку ыйту кӑсӑклантарсах тӑни лайӑх япала тесе шутлатпӑр. Программа ҫырас пирки ҫинчен те каларӑмӑр-ха ӗнтӗ. Программа ҫырасси вӑл пӗр енчен йывӑр япала та мар. Ку ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекипе танлаштарсассӑн программа ҫырасси вӑл вообще пӗр виҫӗ кун, тӑватӑ кун, ну, эрне лармалла та программа ҫырма пулать. Анчах та программа шучӗ, ҫырнӑ шучӗ вӑл пире ӗҫе малалла питӗ талпӑнса ӗҫлеме, Чӑваш Ене аталантарма лайӑх пулӑшать тесе калани тӗрӗсех мар пулӗ те. Халь пирӗн Вӗренӳ министерствин сайтӗнче Чӑваш чӗлхин законне ылмаштар, ну, ылмаштарусем кӗртеҫҫӗ унта. Форум уҫнӑ. Ҫав форумра кашни ҫын кӗме пултарать, хӑйӗн ӑсне, шухӑшне, кӑмӑлне, унта мӗн ылмаштармаллине ҫырма пултарать. Анчах та пӗр ҫын та. Пӗр сӑмах та, пӗр шухӑшне те, мӗнле ылмаштармаллине те ним те ҫырман. Пуҫласа илтетпӗр. Вот пуҫласа илтетӗр. Анчах та интернет пур, сайт пур, пуҫса пӑхмалла-и, пӑхмалла мар тесе. Кӑна эпӗ ӳпкелесе каламастӑп. Кӑна эпӗ калап, эпир халь калаҫатпӑр, ӑна тумалла, кӑна тумалла тетпӗр. Анчах та эпир халь акӑ ылмаштарӑр, хӑвӑр шухӑшӗсене калӑр, ҫырӑр, унта мӗн кӗртмелле, мӗн хӑш япалисене кӑларса пӑрахмалла ҫавӑнтан тетпӗр ӗнтӗ. Мӗн пур халӑх Ҫавна вуласа хӑвӑр шухӑша ҫырӑр ҫавӑнта тесе. Анчах та Юрий Михайлович ҫырнӑ-ха ӗнтӗ, пӗр Юрий Михайлович ҫырса хунӑ унта Виноградов. Вуласа тухрӑмӑр та пирӗн ӗҫ пуринпе те килӗшрӗмӗр тесе ҫырнӑ. Килӗшнӗ пуль ӗнтӗ, чӑнах та. Анчах та эпӗ килӗшместӗп халӗ. Ман шухӑшпа унта ылмаштармаллисем питӗ нумай тесе шутлап. Анчах та эсир ҫырмастӑр-ха, кирлӗ мар пуль сире тесе шутлап тата. Вот программа, пожалуйста, сире. Ку ӳпкелешсе калани мар, пирӗн министерство сайтне кӗрӗр. Унта хӗрлӗ саспаллисемпе ҫырса хунӑ, хӑвӑрӑн мӗн шухӑшӗсене ҫырса хурӑр, мӗн шухӑшланине. Вот ҫав пӗрремӗш утӑм пулӗ тейӗпӗр чӑваш саккунне мӗнле те пулсан ылмаштарасси, чӑваш чӗлхи саккунне ылмаштарасси тенипе. Тата кунта эпир пӗр 40 ҫын ларатпӑр пуль ӗнтӗ. Ҫак 40 ҫын хушшинче тата тепӗр калатпӑр. Веҫ тӗрӗс калатпӑр. Влаҫ ҫыннисем те, программӑсем те пулмалла, словарьсем тумалла, кӗнекесем ҫырмалла, ку веҫ тӗрӗс япала. Кӑна пирӗн чӑваш ученӑйсене ӳпкелесе калас ҫук, пирӗн чӑваш ученӑйсем начар ӗҫлемеҫҫӗ, лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Чӑнах та кӗнекесем те нумай тухаҫҫӗ, ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекисем те тухаҫҫӗ. Халӑхсене пуҫтарса калаҫусем те питӗ нумай иртеҫҫӗ, ҫавӑнпа та начар ӗҫлеҫ тесе калани тӗрӗс мар пулать пуль. Анчах та кашни харпӑр хӑйӗнчен пуҫлар халӗ. Ак эп хамран пуҫлап, тӗслӗхрен. Кунта киличчен ҫеҫ каларӑм-ха, эпир районсене тухса ҫӳретпӗр, халӑхпа тӗл пулатпӑр. Анчах та ял халӑхӗпе тӗл пулнӑ чухне пурте вырӑсла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Вилсе кайса, тӑрӑшса вырӑсла сӑмахлатпӑр. Унта лараҫҫӗ ӗнтӗ карчӑксем, стариксем лараҫҫӗ. Халь вӗсем эпир вырӑсла каланинче тӗрӗс сӑмахсем калатпӑр вӗсене, ял халӑхне. Ҫавӑн пек пулмалла, ҫавӑн пек пурӑнмалла тетпӗр. Анчах та ҫуррине вӗсем ӑнланаҫҫӗ, ҫуррине ӑнланмаҫҫӗ. Вырӑсла пӗлмен тесе мар, мӗншӗн тесен вӗсен пуҫра шухӑшласа ӑна веҫ мӗнле каламалла, хӑйне евӗрлӗ ҫавӑрттармалла. Хӑйне евӗрлӗ ҫавӑрттарма ӗлкӗреймеҫҫӗ вӗсем вырӑсла сӑмахланӑ вӑхӑтра. Мӗншӗн-ши эпир ял халӑхпе тӗл пулнӑ чухне чӑвашла калаҫмастпӑр-ши? Эпир хамӑрӑн политикӑна чӑвашла ӑнлантарса памастпӑр-ши? Тесе калап. Ку ыйту ӗнтӗ вӑл. Э? Пӗр вырӑс ҫынни ларать унта, ҫавӑнпа эпир кайран калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа пуль. Эп калаҫап та каҫару ыйтап. Эсӗр каҫарӑр-ха та теп, кунта вырӑс ҫыннисем пур пуль сирӗн теп, ҫавӑнпа та ҫуррине чӑвашла калам-ха теп, чӑвашла ӑнланмаллине кайран вырӑсла куҫарса паратпӑр или параҫҫӗ тесе калап ӗнтӗ. Ку ҫав енчен. Тата ку халӑхпа тӗл пулнӑ чухне мӗншӗн чӑвашла харпӑр хӑй калаҫмастпӑр-ши тенӗ ыйту. Ак эпӗ кунта лараканнисем калаҫар-ха халӑхпа тӗл пулнӑ чухне чӑвашла. Эпӗ ӗнтӗ ман пур сӑмаххи те чӑвашла та тухмасть, хӑшӗ-пӗрисем вырӑсла та тухаҫҫӗ, анчах та яла ҫӳресессӗн пӗрре те вырӑсла сӑмахламастӑп халӑхпа. Тата эпир шкул ачисемпе, студентсемпе тӗрлӗ мероприятисенче тӗл пулатпӑр. Эпир те тӗл пулатпӑр. Студентсем хушшинче вырӑссем те пур, чӑвашсем те пур. Пире никам та решетленмест ҫав студентсемпе. Виҫӗ-тӑватӑ предложени пӗр минут хушши чӑвашла калаҫма. Ӑна ан ӑнланччӑр, ӑнланманнисем ларччӑр, анчах та вӗсем чӑваш чӗлхине, чӑваш сӑмахне, чӑваш чӗлхи мӗнле евӗрлӗ илтӗннине итлесе лараҫҫӗ. Вӗсене ӑнланма та кирлӗ мар, анчах та чӑваш чӗлхине илччӗр вӗсем мӗнле евӗрлӗ вӑл тесе. Хӗрарӑм ҫине, хӗрарӑмсем ҫине каларӗҫ-те-ха унта, тӗрӗс каларӗ тесе шутлап эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ачана чи малтан пӗрремӗш сӑмахсем калама хӗрарӑм вӗрентет, арҫыннӑн вӑхӑт ҫук-ха, арҫыннӑн унӑн картишӗнче ӗҫлемелле, выльӑх пӑхмалла, ялтисен, кунтисен ӗнтӗ укҫа ӗҫлесе илмелле, ҫавӑнпа та пуль. Мӗншӗн-ха эпир кунта ларакан хӗрарӑмсем те пур, хамӑр ачасемпе Хуть те мӗнле вӑхӑт тупсассӑн та чӑвашла сӑмахламалла мар-ши? Вӑл мӗнле эпир халь калӑпӑр, вот ачи-пӑчисем пур ҫӗрте те чӑвашла сӑмахлаччӑр тени тӗрӗс мар пуль. Пур ҫӗрте те чӑвашла сӑмахлама май ҫук. Анчах та килте, ҫемьере, сӗтел хушшинче пуҫтарӑнсан мӗншӗн-ши чӑвашла сӑмахласа илмелле мар пӑртак? Кунӗпе чӑвашла та мар ӗнтӗ, хотя бы пӑртак та пулсан, сӗтел хушшине ларсассӑн. Анчах та амӑшӗ те ашшӗ те тертлене-тертлене ачисемпе вырӑсла сӑмахласа ларатпӑр. Пире ӑна никам та мешать нимле саккун та кирлӗ мар, нимле программа та кирлӗ мар, ҫавӑн пек сӑмахласа ларма. Тата тепӗр япала мана пӑшӑрхантарать. Сӗтел хушшинче ларатпӑр, праҫниксем пирӗн питӗ нумай. Эп хам тӑрӑх шутлап-ха ӗнтӗ. Чӑваш юррисене мана пуҫларӑмӑр. Сӗтел хушшинче ларатпӑр тата тертлене-тертлене вырӑс юррисене сӑмаххисене пӗлмесӗр нӑй-нӑй-нӑй туса ларатпӑр вырӑс юррисене. Анчах та мӗнле хитре чӑваш юррисем пур ҫавсем манӑҫа тухаҫҫӗ. Ӑна эпир манатпӑр, пирӗн атте-аннесем манӑн, пирӗн ачасем тӑрсан-тӑрсан веҫ манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашни харпӑр хӑйӗнчен пуҫтарма тетпӗр. Халь тата ашшӗ-амӑшӗ мӗнле чӑваш? Пирӗн ачасем ашшӗ те чӑваш, амӑшӗ те чӑваш. Ҫуралнӑ ача чи малтанах хаммалла. Эп кам ачи? Чӑваш ачи. Эп кам хӗрачи? Чӑваш хӗрачи. Темелле унӑн пӗр шутласассӑн. Вӑл вырӑс хушшинче пурӑнтӑр-и, кайран Израиле кайтӑр-и, вӑл Англине кайтӑр-и, Канадӑна кайтӑр-и, хуть те ӑҫта кайтӑр вӑл кайран пурӑнма. Унӑн ҫул йӗрки хуть те мӗнле ҫаврӑнса тухтӑр. Анчах та вӑл пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ ӑҫта та пулса эпӗ чӑваш ачи вӗт-ха, чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнӑ тенӗшӗн никама та ҫывӑх пулмасть пуль. Вӑл ҫав пек каланӑшӑн ҫыннӑн шайне, ҫыннӑн ӑс-тӑнне пӗчӗкленмест пуль тесе шутлап. Халь пӗр тӗслӗх илсе парап та чарӑнап пуль ӗнтӗ. Манӑн упӑшка тутар, хам чӑваш. Халь ачасем мӗнле, мӗнле наци ҫырмалла-ха тетчӗҫ. Асли паспорт илнӗ чухне унта наци ҫырмаллаччӗ. Кайран кӗҫӗнни ҫырма пӑрахрӗҫ паспорт ҫине. Халь ку пырать те, мӗнле наци ҫырасшӗ анне тет. Чӑваш тесе ҫырсассӑн атте мӗн ҫиленет пулин тете тутар вӗт-ха тет. Тутар тесе ҫырсассӑн эс ҫиленен пулин тете тем ҫырас тесе шухӑшласа ҫӳрет халь вӑл. Чул та трус. А? Шухӑшласа ҫӳрет ҫӳрет. Эп халь калатӑп, эп ҫиленместӗп тутар тесе ҫырсан. Халь ашшӗнчен кайса ыйтнӑ пуль, ашшӗ каланӑ пуль эп ҫиленмест тесе тата шутласа ҫӳрет, ҫӳрет, ҫӳрет те. Пычӗ те ӗнтӗ. Эп чӑваш ҫырать тесе шутларӑм тет. А мӗншӗн кун пек шухӑш килчӗ-ха сан пуҫа тет. Эп шутларӑм-шутларӑм та тет, манӑн тутар аттен амӑшӗн амӑшӗ чӑваш ялӗнчен тухнӑ тесе калать. Халӗ ку математикӑлла шутларӑм та, манӑн пиллӗк саккӑрмӗш пайӗ юн, чӑваш юнӗ юхать тесе калать. Виҫҫӗ саккӑрмӗшӗ тутар юнӗ. Ҫавӑнпа та вилнӗ саккӑрмӗш нумайӑн чӑваш юнӗ юхать пулсассӑн чӑваш пулӗм тесе шутларӑм та чӑваш ҫырап тесе калать тет. Вара вӑл хӑйне евӗрлӗ шутласа эпӗ чӑваш тесе паспорт ҫине чӑваш тесе ҫырса хунӑ. Эп вара питӗ тӗлӗнтӗм ҫав ачаран. Ҫав ҫӳрерӗ ҫӳрерӗ пирӗнтен ыйткаласа ҫӳрерӗ ҫӳрерӗ ҫаврӑнса. Тата тепӗр япала садиксенче вӗренес вӗренес пирки пирки шкулсенче вӗренес пирки сехетсем панӑ-ха ӗнтӗ. Ун ҫинче те питӗ нумай шутлатпӑр эпир вӗренӳ министерствисенче. Хӑш-пӗр чухне чӑваш чӗлхине вӗренме пилӗк сехет те пама пулать, ултӑ сехет те пама пулать. Ӑна указ-приказ тӑвасси йывӑр мар вӑл. Анчах та чӑваш чӗлхи вӗрентекен учитель, чӑваш чӗлхи вӗрентекен ытти ҫынсем, воспитательсем хӑйсем чун-чӗререн, ӑс-хакӑлпа чӑваш чӗлхине, культурине вӗрентес-ха тесе вӗрентмесен хуть те миҫе сехет пар, вӗрентеймеҫҫӗ. Анчах та тепӗр учительне пӗр сехет ҫеҫ пар. Вӑл пӗр сехет хушшинче 30 ачана чӑвашла калаҫма, чӑваш халӑхне ӑнланма, чӑваш юррине юрлама, ташлама пӗр сехет хушшинче вӗрентет. Ӑна вунӑ сехет кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни лару-тӑрура, лару-тӑрура сехетсем ҫинчен ҫеҫ калаҫсассӑн тӗрӗс мар пулать пуль. Сехет вӑл пӗчӗк япала. Пирӗн ытти урӑхларах евӗрлӗ, урӑхларах меллӗ калаҫмалла пуль тесе шутлап эпӗ. Вот ҫакӑнпа хамӑн калаҫӑва вӗҫлес пуль. Эпӗ чун-чӗререн чӑваш халӑхне, чӑваш нацине аталантарас шухӑш манӑн. Ҫавӑнпа та пур ҫӗрте те чӑвашла калаҫап. Ку ҫырӑва калаҫсассӑн та чӑвашла калаҫса кӑтартап. Америкӑна кайсассӑн чӑвашла юрласа кӑтартрӑм юррине. Юрӑсем вӗҫ-вӗҫ куккука юрласа кӑтартрӑм халь. Питӗ-питӗ салхуллӑн юрларӑм-ши ҫав юрра вара. Халь кусем манӑн куҫҫулӗсем юхса анчӗҫ ӗнтӗ. Кайран куҫарса парас. Пирӗн чӑваш юррисенче те ялан танлаштару пур. Кайӑксене, ӳсен-тӑрансене, йывӑҫсене кайран вара ҫавсемпе танлаштарса ҫыннӑн ӗҫ пурнӑҫӗ ҫинчен калаҫҫӗ. Икӗ йӗрки ҫут ҫанталӑк ҫинчен, икӗ йӗрки ҫын ҫинчен. Ун пек тӗлӗнсе ларӗҫ те вара вӗсем. Йӗрсех ячӗ. Тӑвай районӗнче ҫавна йӗрсе темен, макӑрса темеҫҫӗ пирӗн ҫавна калаҫать. Вара вӗсем ҫав пек юрӑ юрласа панӑ хыҫҫӑн, эп чӑваш тенӗ хыҫҫӑн мана тем туса пама та хатӗр пулчӗҫ. Питӗ вӑйлӑ хисеплӗ ҫын пулнӑ вара эп унта вӗсен хушшинче. Тавтапуҫ мана, эп пил пунктран ытла та калаҫрӑм, ку тавтапуҫ мана. Сире сӑмах. Кара вара пирӗн. Наци тытӑмне правительство шайӗнче йӗркелесе пыракан Михаил Николаевич Краснов сӑмах паратпӑр. Кунта тухнӑ трибуна умне кӗнеке хумалла. Интереслӗ сӑмах. Геннадий Анатольевич Дегтярев вӑл кунта темле большевик сӑмахсене асӑнчӗ. Хам та ҫак шухӑш сӑмахсем пуҫа пырса кӗчӗҫ. Пин те тӑхӑрҫӗр ҫулта Днепрогэс станцине хута янӑ чухне, Витязь ӳкернӗ чухне питӗ паллӑ большевик Михаил Иванович Калинин ҫакӑн пек сӑмахсем каланӑ. Нет той крепости, которую бы не взяли большевики. Вот возникает вопрос взаимоотношений и философии, философии взаимоотношений большинства и меньшинства, потому что большинство да, имеет и не только созидать, но и разрушать, принимая решение большинством голосов, да, к примеру, так скажем. Но недавно избранный президент России Владимир Владимирович сказал такие вещи, очень хорошие, правильно считаю, что да, уважать надо большинство, надо считаться с его мнением, но при этом надо слушать и слышать меньшинство. Вот это принципиально разные вещи. Чӑвашсем пирки те, вӗсем питӗ ҫухалман, вӗсем ҫӗр ҫинче ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ регионсенче пурӑнаҫҫӗ, хулара, ялта-и, шкула та ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пурӑнаҫҫӗ, вӗсем пур, тӗнчерех пурӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки ҫырмалла, мӗншӗн тесен ҫак статистика 2002 ҫулта ирттернӗ тата 2010 ҫулта ирттернӗ тӗпчевҫӗсем, ҫыравҫӑсем ҫавсем план тесе илсен те вӗсем пӗр-пӗринчен улшӑнса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗринче унта тӑван сӑмах, тепринче унта чӗлхе пӗлнӗ япаласем тата ытти япаласем те. Паллах, ҫынна пӑтраштарать вӑл. Мӗншӗн тесен кунта тӗрӗс шухӑшсем пулчӗҫ. Нумай чӗлхе пӗлнӗ чухне, сӑмахран, вот хам аслӑ хӗрача пирки каласа парас, халь вӑл Кӑнтӑр Кореяра пурӑнать икӗ ҫул хушши. Йӑма ытап та ӗнтӗ. Ну, кунтан тухса кайнӑ вӑл вӗренсе пӗтернӗ Алатӑхӑн шкул, Мускавра вӗреннӗ. Шкулта пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ чӑвашла, французла лицей класӗ пулнӑ. Паллах, чӑвашла манса пырать вӑл. Паллах, француз чӗлхине вӑл пӗлет ӗнтӗ, акӑлчанла ӑна лекцисем вулаҫҫӗ. А халӗ ӑна ыйтатӑп. Эс халӗ Кореяра пулнӑ чухне, ҫыврас умӗн вӑрансан, урамсан, урамра ыйтса пынӑ чухне хӑш чӗлхепе шутланнӑ, шутланнӑ вӑл? Корей чӗлхипе тет. Халь вӑл Корей чӗлхине куҫса кайнӑ. Ҫавӑнпа та кунта пурнӑҫ улшӑнса пырать. 90% килӗшетӗп Петр Яковлевич каланӑ сӑмахсемпе, урӑх пурнӑҫра пурӑнатпӑр эпир, урӑх истори условийӗсенче пурӑнатпӑр. Кун пек, паллах, условисем пулман. Чиркӳ та пулман чиркӳ законне эпир кунта Геннадий Николаевич Архипов ларать, депутатсем пулнӑ чухне, Ахмед Петрович, Федор Иванович Мадуров кӑҫал нумай пулмасть ӳкнӗшӗн пултарчӗ. Тата ытти паллӑ ҫынсем 20 ҫул ытла иртрӗ. Паллах, икӗ ҫынсем пур. Ун пек мар чӗлхе. Эсир ун чухне кӗтнӗ ҫакӑн пек вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ ҫакӑн пек чӑвашла лайӑх калаҫма пултарать тени илтнӗ ӑҫта та пулин. Паллах, илтсе те курайман эсир ӑна. Унта ӗҫленӗ пулнӑ парти чиновникӗсем, вӗсем, вӗсем чӑвашла калаҫма йывӑртарах пулнӑ, вӗсем терминологи кӑштах урӑхларах пулнӑ. Эп хурласа каламастӑп, вӗсем хушшине те лайӑх ҫынсем нумай пулнӑ, паллах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки ҫырмалла. Этнологсен, философсен маншӑнпа кунта пач нумай проблемӑсем. Чӗлхесене ҫырмалла, ӑна анализ тумалла ҫав япаласене. Вӑл ман шутпа чӑвашлӑх пӗтнине пӗлтермест вӑл. Статистика кӑтартӑвӗсем те пӗлтермест. Юлашки япала. Халь кунта тата кунта пуҫтарӑннӑ килнӗ журналистсене, анчах та эпир кунта мӗн эпир пӗр-пӗрне кунта ӳкӗте кӗртетпӗр, юлташсем. Пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр. Тӗрлӗ ларусенче, совещанисенче, конференцисенче яланах пӗр-пӗрне ӳкӗте кӗртетпӗр. Эпӗ ыташӑн, ку пирӗн наци телевидени, наци радио, да, ҫапла ӳкерет. Наци телевиденипе наци радио тата выстрел. А ВГТРК, Россия телевидение кунта килни, килмен. ВГТРК телевидение пур. Эпӗ унта 20 ҫул ӗҫлетӗп. Марина Сирязова барӑн та каҫару тархасшӑн. Оператор те пур, да? Питӗ лайӑх. А наци телевидение ӑҫта? Апла наци телевидение ҫук. Е мӗне калаш, е тӳрлетсе мар, вӑрҫса мар, туса мар. Вырӑсла кӑларакан, ҫыракан журналистсем пурте ыйтаҫҫӗ. Советский Чуваши хаҫат корреспонденчӗ пур-и? Ҫуккӑ. Чебоксарские новости хаҫат корреспонденчӗ пур-и? Ҫуккӑ. Грани Ҫӗнӗ Шупашкарта тухса тӑракан хаҫат ран пур-и? Ҫуккӑ. Республика пур-и? Республика та ҫук. Айсаве, калаха миҫе мине тут... Эп каласшӑн, Юрий Николаевич, шухӑшӑм мӗнле? Вот тата тепӗр тӗслӗх. Пуш уйӑхӗнче, ака уйӑхӗнче иртнӗ уйӑхсенче питӗ лайӑх Николай Иванович Егоровӑн материалсем тухрӗҫ, анлӑ, сумлӑ питӗ. Юхма Мишшин тухри материалӗ, Денис Гордеевӑн журналсенче мӗнсенче пулчӗ пулас. Тата ытти материалсем те. Анчах та вӗсем пичетленеҫҫӗ Хыпар хаҫатра. Хыпар хаҫатра. Хыпар хаҫат. А кунта халь вот сарса хунӑ купа купине выртаҫҫӗ, кӗнеҫерте сулхайра асӑрхарӑр-и? Ӑна тӳлесерех салатаҫҫӗ. Ҫав пек купа-купасем выртаҫҫӗ университетра, коопераци институтӗнче, вӗрентӳ заведенийӗсенче, сывлӑха сыхлас учрежденисенче, полицасенче тата ытти-ытти вырӑнта выртаҫҫӗ. Пачки-пачки шутларӑм пуль ӗнтӗ кунта пире ҫак ҫапасна ирттернӗ май кунта парнесем килнӗ пуль тесе. Ҫук, кунта купа-купа кашни кун кунта выртать. Хыпар хаҫат. Шел пулин те Хыпар хаҫатӑн халь 8000 тиражӗ мар, 7000 те мар. Суяҫҫӗ вӗсем. Унӑн тиражӗ 3000 ҫурӑ. 3000 ҫурӑ. Калӑпӑшне, кайран калатӑп, калӑпӑшне илсен, шутне илсен, вӑл районта тухса тӑракан хаҫатсен шайӗнче. Юлашки 5 ҫул хушшинче Хыпар хаҫат тиражӗ чакрӗ икӗ хут. Патшалӑхран илекен дотаци ӳсрӗ икӗ хут. Вот сире кӑтартусем. Эп кӑна мӗн каласшӑн? Эпир пӗр-пӗрне пире каллех кӗртме тӑрӑшатпӑр. Анчах та вырӑс аудитори валли каламасан, вырӑсла вулакан ҫын валли ҫырмасан, каламасан пирӗн кӑтартусем пулмаҫҫӗ. Эпир ним те пурнӑҫлаймастпӑр. Сӑмахран мӗн каласшӑн? Николай Иванович материалӗ вӑл Хыпарта кӑна мар. Вӑл Советский Чуваши чи малтан тухмалла пулнӑ хаҫатра. Ытти хаҫатсене тухмалла пулнӑ. Юхма Мишшин материалӗ. Эпир мӗн хыпар вулакан пӗр-пӗрне кунта ялах куракан пӗр-пӗрне ӳкӗте кӗртет, тепӗр хут калатӑп. А вӑл ҫуккӑ. Вӑл ҫуккӑ. Вӑл политика ҫуккӑ. Может, ку тӗрӗс мар пек. Вырӑсла вулаканни вырӑсла вулама пуҫлакан. Чӑвашла вӑл нихҫан та вуламасть пулсан та, вӑл хоть вырӑсла вулать. Пуҫне пырса ҫапма пултарать, мӗн те пулин те пуҫӗнче. Вот вара, паллах, малашне малалла утма пулать. Ҫакна та шута илмелле ман шутпа. Юлашки, юлашки. Мана словарь питӗ килӗшрӗ, чӑнах та питӗ интереслӗ. Эп большевик теминче пуҫларӑм та, большевик сӑмахӗпех вӗҫлес пуль. Большевик Российӑри влаҫа 1917 ҫулта хӑй аллине илнӗ социал-демократсен партийӗнчи ҫын. Тӗрӗс-и? Анчах та енчен те каланӑ пулсан, ман шутпа, большевик вӑл Российӑри влаҫа 1917 ҫулта саккуна пӑсса хӑй аллине илнӗ социал-демократсен партийӗн ҫын тенӗ пулсан, тут тӗрӗс пулать. Ҫапла-и? Тӗрӗс каланӑ, пирӗн хак пама право ҫук. Кам тӗрӗс тунӑ, кам тӗрӗс мар. Эпир сирӗнпе... Эпӗ хам шухӑша каларӑм. Ҫак ӗҫе, ҫак ӗҫе... Мӗншӗн вӑл демократи шухӑшсене питӗ килӗшсе Ну, Михаил Николаевич, ӑна ҫак пресса пресса пулсан тата сирӗн малтан шухӑшсем, тата сирӗн ҫеҫ мар, калӑпӑр, эсир ертсе пыракан пайӑн ӗҫӗсем мӗнле ҫакӑн пек малашлӑха курса тӑраҫҫӗ? Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑвансем. Тата советский чӑваш журналистсем мӗскер тӑватпӑр? Нехе чӑваш чӗлхи кун ячӗпе тата ҫак питӗ кирлӗ кӗнеке тухнӑ ятпа эпир пурсӑра та саламласшӑн. Калас пулать, паллах, пурнӑҫ улшӑнса пырать. Яхаллатӑн та ас илетӗп. Эп Шупашкара кӗтӗм 70 ҫулта. Ҫавӑн чухне эпӗ те чӑн таса чӑваш ялӗнче тухнӑ, ну, это, каччӑ пулнӑ. Шупашкарта пӗри те питех чӑвашла калаҫни илтменччӗ. Урамра та, троллейбусра та, университетсем куратӑмӑрччӗ обществинче, хамӑр хушӑра та пӗлмех вот темшӗн вырӑсла калаҫма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Пӗлетпӗр-и, пӗлместпӗр вырӑсла. Турра шӗкӗр, паллах, ун хыҫҫӑн нумай улшӑнӗҫ япаласем. Лайӑххисем те нумай пулчӗҫ, ҫитменнисем паллах ҫав тери нумай. Ҫав-ҫавах. Хай вара тем чухне пырса троллейбуспа. Питӗ чипер хӗрсем, чипер каччӑсем. Сотовый телефонпа курнӑ пуль ҫапла-ха, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Хулара та, пирӗн месяцра тоже. Эпӗ ӗҫе пуҫласан, чӑннипе каласан, питех ҫукчӗ чӑвашла калаҫакансем. Ну, питех калаҫмастчӗҫ. Халь пурпӗрех калаҫа пуҫларӗҫ. Хамӑр хушӑра та. Пурпӗрех ҫитменлӗхсем нумай тумаллисем. Ҫав наци политикине пӗр сӑмах каласан, пирӗн, паллах, ятарлӑ республика программи пур. Он ячӗ Раҫҫей наци политикине пирӗн республикӑра пурнӑҫа кӗртес енӗпе ӗҫлеме программа вӑл. Он концепци те пур, программи те пур. Программине туса пыма кашкӑрта укҫа та уйӑрса хунӑ. Анчах та ӗҫне тума пулӗ-ха вӑл. Вот пире мӗн ҫав тери кирлӗ? Эпир ӗҫлекен халӑх валли вот ҫак кирлӗ-ши вӑл чӑваш чӗлхи? Вот унпа калаҫасси, унпа тӗрлӗ-тӗрлӗ япаласем ирттересси. Мана мӗн ҫав тери тарӑхтарать? Яланран та вот ваттисем, аслашшӗпе кукамӑшӗсем, Вӗсем пӗлеҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ вырӑсла, мӑнукӗсемпе вӗсем калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ вырӑсла. Ҫавна шак тӗлӗнтертерӗ. Ачасен енчен те яла кайсан вӗсем чӑвашла ӑҫта вӗренмелле-ха? Паллах, ялта. Вот пирӗн тӗрлӗ хаҫат-журналсен те, радион та, телевидени те ҫав ҫана ҫитермелле. Ҫыннӑн хуть те ҫыннӑн та хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗ пӗлмелле. Вӑла ӑҫта йӗркеллӗ вӗренме пултарать? Паллах, ялта, ашшӗ-амӑш патӗнче, ҫемьере, ҫемье ҫемье калаҫӑвне пирӗн ҫав темскер питех ӑнланса илни питех туйӑнмасть, шел пулин те. Паллах, кунта причина пур пуль-ха ӗнтӗ. Вот пӗр вӑхӑт эпир тӑрса юлмӑр хаҫатсемсӗр, ялта хаҫат вулама пӑрахрӗҫ, радио ӗҫлеме пӑрахрӗ, телевидение пирӗн ГТРК чӑвашсем но кӑларать темиҫе минут, на чӑвашла передача ҫукпа пӗрех. Турра шӗкӗр-ха пирӗн чӑваш радио ӗҫлесе карӗ. Чӑваш телевидение ӗҫле кайрӗ пулсан. Чӑваш наци радио. Чӑваш наци радио. Чӑваш наци телевидение ӗҫлесе кайӗ пулса шутлатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн чӑвашла калаҫмалли ҫав мӗнле каласӑнче ҫав поле, ҫав ҫав тумалла, ҫав сирне тумалла. Тата ҫавӑнтра чӑвашла пӗлменни вот туртӑма аталантармалла. Вот тутарсем мӗн тӑваҫҫӗ? Вӗсем кашни садикре хатва пуҫларӗҫ. Вот кукамай, кукамая, штат, вӗсем штатра кукамай пур. Вӗсем мӗн тӑваҫ? Вӗсем тутарла калаҫаҫ, юрлаҫ, выляҫ, йӑла-йӗрке каласа параҫ. Ача мӗн ачаранах хӑйӗн чӗлхипе ӳс, ӑнланса ӳссе пырать. Кайран хуть ӑҫта кайсан та, хоть Корея, хоть Япония, хоть Канада, вӑл пурпӗрех хӑй чӗлхе манса каймасть. Енчен те эпир ҫав ачалӑхра ҫак ӗҫе тумасан, кайран хуть те мӗн ту, хоть шкулта каларӗҫ, пилсет мар, хоть воды псеть мар, кайран пулмасӑр та пултарать вӑл. Ҫавна пирӗн ытларах тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле паллах. Ҫак пӗчӗк ачасемпе, ҫас ҫасен тымарне кӗрсе хӑрмалла. Ман калас килет, пирӗн Чӑваш Республика, эпир паллах калаҫатпӑр ӗнтӗ, но пирӗн чан пурпӗрех пит вӑйлах шаккамасть-ха. Ҫак чӑвашлӑх енӗпе, чӑваш чӗлхи енӗпе, чӑваш культури енӗпе. Аҫта вӑйлӑ шаккаса карӗ вӑл. Аҫта хӑйсен тӗп палӑкӗсем вот 30-40 процента ҫитсе ларнӑ. Вот марисем, мордвасем, удмуртсем, тутарсем те хӗр сакӑр хӗр тӑхӑрччӗ. Унта вӗсем паллах вӗсем чане вӑйлӑ шакка пуҫларӗҫ. Вара ӗҫне те тӑва пуҫларӗҫ. Ӗҫне тесен те вӗсен ятарлӑ паллах Минск ясӑ пур. Ҫавна ӗҫлекен Минск ясӑ пур. Вӗсем тӑва пуҫларӗҫ, вот Йошкар-Ола. Вен туса хула варринче чи илемлӗ ҫурт, мӗнле ҫурт теттер? Пуканесен театрӗ. Тата лицей одаренных детей. Чаненсе мала ҫурт туса лартрӗҫ. Енчен Саранские, унта тоже вӗсем, хоть наци элитине хатӗрлеҫҫӗ, хоть экономист, хоть врач, хоть агроном, хоть хоть темелле. Пӗтме килеҫҫӗ конкурсы, вӗсем вырнаҫтараҫ гостиница майлӑ пиле хӑтлӑ ҫурт туса лартнӑ, вӗсем пӗтӗмпех хушса килеҫҫӗ. Но мӗн обязательно тумалла? Мордва чӗлхипе калаҫса, мордва экономикине, социаллӑ пурнӑҫа аталантармалла. Вот ҫав кашни республикӑрах хӑйне майлӑ питӗ вӑйлӑ ӗҫле пуҫларӗҫ. Пирӗн мӗн чӑвашсен эпир 67 проценчӗ халӑх хутшӑнчӗ. Халь эпир 65%, но пурпӗр пирӗн пока эпир пока чан ҫапмастпӑр-ха. Эпир кӗтетпӗр, пирӗн шанпа 50%, может, анрах та. Вот. Ну, мӗн калас, я пурпӗрех оптимист. Евгений каланӑ енчен те халӑх вӑл хӑйӗн чӗлхипе питӗ турӑ кӗнеке пулсан, вӑл халӑх пӗтмесех. Маҫана шанса чӑвашлӑхшӑн, чӑваш чӑвашлӑх чӑваш чӗлхишӗн, чӑваш культуришӗн пӗрле ӗҫлес килет. Тӑваш сире. Михаил Николаевич, Атапек. Вӑл эпир ахаль пултӑра емскер пулса мар. И эсир наци политикине йӗркелесе пыракан значит, промышленность Пирӗн общественность, ЧНК, тата ытти пирӗн общество мӗн тума мӗн туса пулӑшать пӗрсе. Ҫав пек кӑмӑл туйӑм пирки лайӑх вӑл, анчах наци политики, наци политика устав урӑхла япала, ку ҫак япала. Меня мана ҫав килӗшмерӗ. Вот эсӗ те каларӑн ҫав троллейбус тата мӗн пирки. Иртсе кайнӑ этап вӑл. Троллейбус ҫинче кӑна калаҫмалла мар пирӗн. Пирӗн уже вилме патне ҫитнӗ ҫинче троллейбус ҫинче кӑна калаҫсан вара пӗтӗпӗр. Пирӗн халь патшалӑх органӗсенче дело производства тата ытти япаласемпе мӗнле ҫирӗппӗн ертсе пыма, йӗркелесе инструментсем тумаллисем пирки калаҫмалла. Инструментсем пирки калаҫмалла, закон пирки калаҫмалла, программӑсем пирки калаҫмалла. Эпир калаҫни чакнӑ пек. Каҫару Вот алӑса эпир ӗҫе илтӗмӗр. Вот алӑс испанец вӑл, чӑваш испанецӗ. Тесе калатпӑр мӗн, ӗҫе илтӗмӗр кунта. Вӗсем патне те Испани тесе нумай халӑх пурӑнать. Вӗсен опыт, ҫак халӑхсене упраса хӑварас опыт питӗ хӑватлӑ. Вот эпир Александр Валерьяновичпа эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫак чӗлхе ситуацине тӗпченӗ май Европӑра, пӗтӗмсен Ирланди, унта Бенилюкс ҫӗршывӗсенче 500 страницӑллӑ документсем пур, программӑсем пур, ҫак чӗлхесене упраса хӑварас документсем. Унта кашни утӑма ҫырса хунӑ. Ҫак утӑма туса ҫакӑн пек результат пулмалла. Ҫак результат хыҫҫӑн тепӗр утӑм тумалла тесен результат. То есть пирӗн хальлӗхе деклараци шайӗнчи законсем. А ку наци политики ведь, паллах. Анчах та эпир хальсемпе сире мӗн туса пулӑшатпӑр? Вот вӗрентӳ министерствине, культура министерстви мӗн туса пулӑшма эпир ҫакӑн пуҫтарӑннӑ, ҫапла те? Единый ҫак япала пулмасан эпир нимпе таймастпӑр. Ҫак троллейбуспа мӗн этот автобус пире иртсе кайнӑ япала вӑл. Все. Шӑнкалашмасть. Такое. Шӑнкалашмасть. Да, давай. Так, Геннадий Николаевич, халта, халта, Геннадий Николаевич, Геннадий Анатольевич, тавтапуҫ ҫакӑн пек пысӑк материал. Тавтапуҫ ҫакӑн пек пысӑк время. Каласшӑн эп. Владимир Александрович пирӗн профессорпа эпир калаҫатпӑр часрах, тӗл пулса. Вӑл эп те ҫын пек, ҫын пек, ҫын пек уйрӑлса ларать ӗнтӗ, апла-капла. Вӑл калать, тымарлан хыҫҫӑн эпир 150 пин юлнӑ тет. Кайран эпир 2 миллиона 3 миллион патне ҫитнӗ. Халь каллех чакса пыратпӑр. Лӑплантарать паллах мана. Ҫавӑн ҫинче шанӑҫ, шанӑҫ пур тесе шутлап. Тен, вӑхӑт ҫитет, пирӗн паянхи тӗп тӗллев хамӑрпа хамӑр хушшинче калаҫни те кирлӗ. Тӗп тӗллев паянхи лару-тӑрура мӗнле упранса юлмалла, май пур таран упранса юлмалла. Ҫакӑн пек асар-писер саманара. Мӗн те пулин тумалла кашнин. Вот тепӗр чухне пире калаҫҫӗ, калӑпӑр, пире конкретно энциклопединче ҫырса хунӑ. Ну, халь как будто темскер эпир пулса кайнӑ культурно-просветительский ӗнтӗ. Ну, ладно, эпир чӑваш пикине ирттеретпӗр, Раҫҫей шайӗнче мӗн кӗмӗлсассине ирттеретпӗр, костюм мӗн уявсене ирттеретпӗр, Акатуйне виҫҫӗмӗш ҫул ирттертӗмӗр, тӑваттӑмӗш ҫул ирттеретпӗр. Культура министерстви Акатуйра ытлашши хутшӑнмастпӑр тесе каларӗҫ вӗсен. Вӗсен Раҫҫей, Раҫҫейрен халӑха йышӑнма унта мӗн чухлӗ ҫынсем килеҫҫӗ. Вӑл кун чӗп-чӗп чӑваш кунӗнче пирӗн ҫуккӑ. Чӗп чӑваш кунӗнче пирӗн, мӗнле калама, Акатуй вырӑнӗ ҫуккӑ. Тӗрӗссипе каласан. А вӑл эпир 24-мӗш июньне шутласа кӑларнӑ чухне, республика кунне, законне ҫырнӑ чухне эп ӑна хам ҫырнӑ. Вӑл идея та пирӗн ман пулнӑ комитетра, председатель комитет председатель пулнӑ чухне. Йышӑннӑ, ун чухне аран-аран ӳкӗтлесе мана хирӗҫ пуласран. Кураков патне пырса методне тархасшӑн калаҫ-ха. Мана националист тесе шутлама пултараҫ тесе. Йышӑнмасан пултараҫ, кану кунне тумасан пултараҫ тесе. Ҫавӑн пек вӑрттӑн йышӑнса вӑл саккуна. Халь уявлатпӑр, Акатуй унта ҫуккӑ. Халь эпир хамӑр вӑйпа ирттеретпӗр. Вӑл Акатуй, вот ҫак правительство, шайне калать, Михаил Николаевич, сире калать, калаҫ Роза Михайловна. Айӑпламас пӗр-пӗрне тӳрех калать. Пӗр-пӗрне айӑпламас, пӗр-пӗрне конструктивлӑ Эпӗ айӑпламас, эп никама та айӑпламас. Кунта никам та айӑпламас. Акатуй ҫук пирӗн. Консультаци факт. Вот. Ҫавӑнпа та пӗрремӗшӗ, вот, Акатуйне, паллах, ирттермелле. Тепӗр енчен айӑпласа та каламас. Паллах, паян ҫакӑн пек ларусенче каллех ӗнтӗ министрсене ҫырнӑ пулсан, министрсен те килсе итлесе лармалла. Шухӑшлаччӑр. Эпир калаҫнине вӗсем те илтсе ларччӑр ун чухне. Эпир тӗрӗссипе университетра тӗл пулу ирттертӗмӗр. Ирттертӗмӗр. Кураков министр пулчӗ, вӗрентӳ министрӗ. Питӗ ҫивӗч, йӗркеллӗ. Агаков, Агаков. А? Агаков. Агаков ректор пулчӗ. Ҫавӑнпа та унта вот вӗрентӳ министрӗ ҫумӗ калаҫа калаймарӑм, сире халь ҫырса хума ыйтас килет. Тарашӑн унта калӑпӑр проблема, ыйту сиксе тухнӑ, мӗншӗн ачасем паян пирӗн факультета заявлени памаҫҫӗ. Иккен шкул ыйтӑвӗнче ЭГЭ кам тыттарни темскер ҫавӑнта пӑтӑрмах пур. Ҫавӑнпа та мӗнле специалистсем пур пирӗн, хатӗр вӗсене пуҫтарӑр та шкулсенче мӗнле улшӑну тумалла ҫак пӑтӑрмаха пӗтерме тархасшӑн эсир ҫав ларӑва иртерӗр. Вӗрентӳ институтӗнче кунсене пухса конкретно сӗнӳ пулнӑ. Унсӑрӑн чӑнах та унта хӑть те мӗнле преподавательсем ҫухсассӑн та нимӗн те пулмасть. Вӗсенчен вӗсенченех килмест вӑл. Тен, килӗ 3%. И унта шкул проблеми иккен. Ӗнер эп ӑна хам пӗрремӗш илтрӗм. Эпир ӑна конгресс ыйтнипе пухрӑмӑр эпир унта, пухӑнтӑмӑр. Факультетра вунса, вунултӑ ҫын юлнӑ, ҫапла тӗлӗнтереймӗ Пире вӑл конгреса пӑшӑрхантармасан пултарайман нихӑҫан та. Но ун пек ыйтусем пире пӑшӑрхантарманнисем вӗсем тата нумай. Тата, тата нумай. Эсир пӗлместӗр, халь кӗнеке ҫирӗм ҫула тен, унта кӑларятпӑр-и? Мӗнле калам, вӑй ҫитерсе. Унта виҫҫӗр 5 пин халь пире мӗн килсе пачӗ. Эпир, паллах, унта ҫав документсене те эпир мӗнле ҫырусем тӑратнӑ, президент патне мӗнле ҫырусем, Федоровпа мӗнле калаҫусем иртнӗ. Эпир веҫех ҫырса кӑтартасшӑн. Эпир культура шайӗнчен кӑна мар, эпир кашни фактпа ӗҫлетпӗр. Калӑпӑр, ӗнер каларӑм. Вот ыйту сире. Чӑваш филологи факультетӗнче чӑвашла пӗлмен декан пулма пултарать-и? Сиртен пултарать-и? Пултараймасть. Апла пулсан мӗншӗн пирӗн культура институтӗнче чӑвашла пӗлмен ҫынна ректор туса лартаҫҫӗ? Пӗринпе ҫапӑҫрӑмӑр, ҫапӑҫрӑмӑр, аран-аран сиртӗмӗр, каллех теприне кӗрсе ларчӗ, каллех чӑвашла. Эс ӑна мар, эс унта культура институтӗнче чӑвашла пӗлекен миҫе преподаватель. Вот эпӗ эпӗ ун пирки те ҫырнӑ. Унта миҫе миҫе преподаватель юлнӑ. Ҫавна шута илсе эпир питӗ ҫине тӑтӑмӑр. Ҫак паянхи ӗҫлекен ректор унта ан юлтӑр тесе. Но каллех улӑштарчӗҫ пулсан та ҫапах та, ну, кӗрсе лартрӗҫ. Эп унта халь вот Маргарита Владимировна мӗн туса Чӑваш наци телевиденийӗ пирки калаҫрӑм, телерадиокомпани пирки. Госсоветра та уҫҫӑн каларӑм. Ун чухне регнюнсем эп чӑвашла калаҫнӑшӑн мӗнле сиксе ӳкрӗҫ. Михайловский ҫине мана хӳтӗлесе калаҫнӑ, тӗрӗс калать тесе каланӑшӑн. Мӗнле сиксе ӳкрӗҫ. Пӗр сӑмах вырӑсла каламарӑм. Вунӑ минут мар, 12 минут калаҫнӑ иккен, ӑна икӗ минутне те шутланӑ. Архипова икӗ минут ытларах панӑ, Михайловский чарман. Вот мӗнле эсӗ ӑна вуланӑ пулсан, мӗнле шӑв-шав ҫӗклерӗҫ вӗсем. А эпир ҫав шӑршах шӑпӑрт ларатпӑр, ҫавӑн пек вот ректорне ӑна тӑваҫҫӗ, пӗлмен ҫынна, лартаҫҫӗ, эпир нихӑшне пӗр сӑмах та шарламастпӑр тесе чухне. Вот пирӗн вӑй темрен те, тен, пирӗн те хамӑр. Но эпир нумай чухне ҫак ыйтусем хушшине, нумай-нумай ыйтусем хушшине, вот унта ҫырусене пӑхса тухсан та ҫӗнӗрен ыйту, ун пек ыйтусем эпир хускатнӑ ыйтусем, мӗншӗн ҫавнашкал, мӗншӗн капла. Хаҫатсем пирки. Хаҫатсем пирки. Но хаҫатсем, мӗн хаҫатсем? Мӗншӗн ҫук Советский Чуваши, мӗншӗн ҫук Шупашкарӑн хаҫачӗ, мӗншӗн Шупашкарӑн телевиденийӗ чӑвашла калаҫма? Эпир хутнӑ, эпир ҫырнӑ, конгресс тӑратнӑ ыйту. А мӗн унта? Ӑна вӗсем тумаҫҫӗ ӑна. Мӗншӗн? А мӗншӗнни паллӑ. Эпӗ халь кала уҫҫӑн калатӑп. Эпӗ Игнатьев ячӗпе ҫыру ҫыртӑм. Ну вӑл, эп унта ҫыртӑм ӑна, вӑл терӗм, мӗнле каламалла чӑвашла ӑна, частном порядке, хӑтя мар, хамӑн шухӑшсене пӗлтернӗ ҫыру тесе. Ниҫта пӗлтермелле мар ҫыру. Мӗншӗн? Николай Васильевичпа та нумай калаҫнӑ Федоровпа. Вӑл мана каларӗ, эпир пӗтетпӗр терӗм. Пӗтетпӗр терӗм. Николай Васильевич каларӗ, мӗн тӑвас тен тет. Интернетпа темскерсем вӗт паянхи тет ҫав лару-тӑру пурнӑҫ улшӑнса пырать. Кӗскен ҫав пек хурав пулчӗ. Ҫак ыйтупа кайнӑ ун патне. Ну, калаҫрӑмӑр нумай. Анчах та тӗрӗс калать, каларӗ Петр Яковлевич. Унта тӳрлетме кирлӗ мар вӑл ыйтӑва, унта упраса хӑвармалла мар, ҫӑлса хӑвармалли пирки ыйту лартмалла. Ҫӑлса, упраса хӑвармалли тени каллех вӑл ак ҫакӑн пек лӗпӗртетсе яни пулать. Паян пирӗн ҫӑлса хӑвармалли пирки калаҫмалла. Тӗрӗс каламе пулать. Эсир тӗрӗс каларӑр ӑна, тӗп-тӗрӗс сӑмах пулчӗ вӑл. Эпир ун пирки президент патне ҫитнӗ. Халь пирӗн ятарлӑ программа, чӑваш халӑхне ҫӑлас пирки программа хатӗрлемеллине палӑртнӑ унта. Ну, тепӗр самант палӑртрӑм. Мӗншӗн терӗм, Шаймиевпа пирӗн Тутарстан президенчӗн вӑйлӑ пулнӑ. Мӗншӗн? Тутарстанпа Пушкӑртстан президенчӗсем. Рахимов 19 процентлӑ хӑйсен халӑхӗпе вӑл яланах хуҫа пулнӑ. Вӗсен унта 90% правительство ларнӑ, пӗтӗмпех пушкӑрт. Ӑна пурте пӗлнӗ. Вӗсен 40% тутар пулмать унта. Е ҫав хушӑрах вӑл вӑйлӑ пулнӑ. Ӑна Мускавта хушма пултарайман нумай чухне. Вӑл Мускава хыҫҫӑн Единая Россияна хирӗҫ сӑмах калама пултарнӑ. Шайни пекех. Мӗншӗн? Эп ҫыртӑм, Николай Васильевич ҫыртӑм. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Шаймиев та мӗншӗн вӑйлӑ? Вӗсем наци, халӑх ҫине тиеннӗ. Хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗпе. Вӗсен, вӗсене уҫҫӑн калама вӑтанман. Ӗншӗн те президент Ӗнтӗ паян глава тепӗр, глава, глава тесе калаҫҫӗ. Президент тата тӗрӗссипе калать, тӳрех калать. Васкаса улӑштарчӗҫ. Унта темиҫе ҫул тата ирӗк панӑччӗ. Мӗн туса малта чупмалла? Президент вӑл пирӗн уҫӑмлӑ япала. Эпир ӑна шутласа тунӑ хамӑр вӑхӑтра. Петр Степанович, ҫапла йышӑннӑ. Васкаса турӑмӑр вӑл япалана. Ну, президент пулмалла элтепер темелле тӗрӗссипе эпир ҫавӑн пек ҫырса ятӑмӑр. Вот, и ҫавӑнпа та вӑйӗ, Николай Васильевич вӑйӗ те ҫавӑнта пулмарӗ. Вот ҫавӑнта пулмарӗ он. Кайнӑ чухне вӑл мана каларӗ, вот те тутарсем кун пек, кутӑн кун пек терӗ Иван Николаевич. Каҫар та, тет, пирӗн халӑх ҫам пек ҫав тет, пирӗн пӗрне-пӗри сутаҫҫӗ терӗ. Ун усӑман тет. Анчах та ҫапах та вӑйӑ пулса ыттисен вӑйӑ енчен те Николай Васильевич влаҫа илнӗ ҫын, ҫын чӑваш, чӑвашра чӑваш пулмалла тенӗ пулсан, ун пек ҫав пек хӑватлӑ илнӗ ҫын вӑхӑтра калама пултарнӑ пулсан ҫара хӑйне вӑйлӑ юлатчӗ. Эпир те ӑна хӳтӗлеттӗмӗр. Вот ҫавӑн пек пулатчӗ вӑл. Анчах та паян та эпир ҫак йӑнӑша Михаил Васильевич та ман шутпа кӑштах йӑнӑшсем тӑвать. Ҫак ыйтура. Мӗн тесен, енчен те ҫӳлтен каламасан, ыйтмасан, нихӑҫан та Советский Чувашия та Чӑваш Ен те хула, хула мӗне те телевидение чӑвашла калаҫса каймасть. Акатуйне ирттермест. Акатуй вӑл тӗп уяв пирӗн. Анчах та унна Пушкӑртстана ирттерме кӑҫал кайса яратпӑр ӗнтӗ, халь ӗнтӗ драмтеатр, темскер яратпӑр та унта. Вара пулать унта Акатуй, тӗрӗссипе каласан, пултара миллиона туда, а кунта шиш. Вот ҫав пек нумай калаҫмалла. Мӗнле сӗнтӗр, Геннадий Николаевич? Эп сӗнӳсем нумай патӑм уже, ҫыртарма каларӑм. Эп сӗнӳсем парам. Эп каларӑм, сӗнӳсем патӑм. Эп президента сӗнӳ патӑм. Шутламалла. Кунта хальхи сообщество. Вот президент приказ Халӑх сообщество Нет, нет, Чӑваш наци конгресӗ вӑл президент пирки те калать. Ҫавӑнпа та вот. Но мӗнле калам, ну, эпир калапӑр ҫав пек тесен Педуниверситетра халь пирӗн пӗтерчӗҫ мӗн каллех пӗтерчӗҫ, шавламарӑмӑр. Пуҫламӑш классенче вӗрентекенсене пӗтерчӗҫ. Анчах та сехетсем пӗр сехет кирлӗ пӗр сехет пек тумалла тени вӑл тӗрӗс мар. Енчен те вӑл ҫав чӑваш чӗлхи учителӗсене классене икӗ пус пайлани та вӑл. Хӑть те пулин, мӗнле те пулин эпир ачасем патне хамӑр мӗн историне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Анчах тӑван ен культурине мӗнле сӑмахпа, вырӑсла сӑмахпа. пӗтӗмлетсе пӗтерсе хуни вӑл культура вӗрентӳ министерстви ҫав тери пысӑк йӑнӑшӗ. Ҫав тери пысӑк йӑнӑшӗ. Ӑна тавӑрмалла, вӑл хулапа ҫур ҫул ытла пымалла мар, вӑл пулмалла уйрӑм урок, вӑл идиотизм мар, мӗнле калаҫмалла. Тепӗр мел. Паллах вӑл, ҫӑлан Чӑваш наци конгресӗнче критиклеме пулать, пирӗн ҫитменлӗхсем нумай. Вӗсем ҫӗр-ҫӗр ыйту. Эпир мӗн те пулин тума тӑрӑшатпӑр, ҫапах ҫӗр-ҫӗр ыйту. Вӗсене пурне те никам та туса параймасть, эпир те патшалӑх тӑваймасть пулсассӑн. Эпир кунта калаҫатпӑр пулсассӑн. И тепӗр мӗн каялла ҫакма кирлӗ мар тесе калаҫнӑ. Пӗр ыйтура та каялла чакма юрамасть. Пӗр ыйтура та. Пилӗк сехетӗнче те пилӗк сехет патне ҫитмелле. Ӗҫӗ те Тутарстанда пилӗк сехет пулсан тутарсенчен пек хӳтӗленме вӗренмелле тет тата. Нумайӑшне тутарсенчен вӗренмелле те тутарсем патне кайса ҫавӑрах каламалла. Енчен те пире Раҫҫейре паха, эсир ҫавӑн пек лакуна пӑсатӑр тесен, а эсир нас тутарсене ҫакӑн пек кӑтартмастӑр тесе каламалла. Влаҫ органӗсен уйрӑмах нумай чухне ҫавӑн пек пулса пырать эпир. Ӗнтӗ эпир Чӑваш драма театрне наци телевиденипе кӑтартаҫҫӗ. Унта пирӗн театр ӗҫченӗсен уявне вырӑсла мӗн леш акцентпа ертсе пыраҫҫӗ. Акцентпа. Кайран юлашкинчен чӑвашла пӗтерчӗҫ те уҫҫӑн уҫӑлса кайрӗ, сӑмахӗсем уҫӑлса кайрӗҫ ертсе пыракансем. Унта пӗр вырӑс вырӑс театрӗ, но вырӑс театрӗ тухтӑр та вӑл хӑй вырӑсла калаҫтӑр. Ӑна калӑпӑр темскер парне панӑ чухне вырӑсла кала, но анчах та эс Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан театрта ну, Раҫҫей Федерацийӗн РСФСР артисткин уявне тунчӗ пӗтӗм чӑваш театрӗсем эп Роза Михайловна шӑнкӑравласа тӳрех каларӑм. Пӗтӗм эпир Абрамовпа ларатпӑр та парне илсе кайнӑскерсем тарӑхнипе тухмарӑмӑр сцена ҫине. Мӗнлерен Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ вырӑсла саламлать, ку театрӗ вырӑсла, пукане театрӗ вырӑсла. Пурте вырӑсла саламлаҫҫӗ чӑваш халӑх артисткине. Вот ҫавӑн пек. Ну, ну каласан туда нумай каламалла, эп каларӑм ӗнтӗ, сӗнӳсенчен каларӑм, эге пирки тархасшӑн ҫакӑн пек пухӑнӑр тархасшӑн. Анчах та ҫав мӗнте те Акатуй пирки те Михаил Николаевич сӗнесшӗн, официаллӑ ҫавнашкал хамӑр патра пӗрле йӗркеллӗ аталантарса вот районсемпе мӗн правительство шайӗнче ӗҫлесе те вот ҫавнашкал ҫав ыйтусене ман шутпа ӗнтумалла. А чӗлхе ыйтӑвӗнче ачасенчен пуҫламаллине ӑна тӗрӗс каларӗҫ. Енчен те президент паян каламасан президент хвети ҫитмесен ҫак ӗҫре енчен те президент каламарӗ, указ кӑлармарӗ, ача садӗнче асанне мӗне должноҫӗ пулмалла тесен Енчен те пирӗн ача садӗнче паян 92% директорсем, ертӳҫӗсем, вырӑссем, ытти халӑх ҫыннисем. Чӑваш ертӳҫи унта ҫуккӑ. Мӗн чухлӗ ҫанакшал ыйту пӗтӗмпе патшалӑх шайӗнче пырса тӑранакан ыйтусем. А эпир вӗсене хӑвӑрт пурӑнатпӑр. Эпир чӑнах та ылтӑн халӑх, мирлӗ халӑх. Тӗрӗс калать Николай Иванович, пире национализм ҫитмест. Национализм ҫитмест. Пирӗн национализм пулсассӑн, тен эпир вӑйлӑрах пулаттӑмӑр. Тата пуҫ. Давай, хозяйство лайӑх, на? Хозяйство.